Tere, hea kuulaja! Tänases saates tuleb juttu Eesti rahvalauludest. Räägime sellest, mis on üldse rahvalaul ning mida tehes ja millest lauldi Tarvastu kihelkonna näitel. Lisaks teeme tutvust ühe Mulgimaa laulikuga. Head kuulamist! Kõigepealt räägin lühidalt rahvaluulest, mille alla ka rahvalaul kuulub. Rahvaluule ehk folkloor, mis tähendab rahvapärimust, on laias traditsioonilises tähenduses kõik lood, laulud, ütlused, salmid, mängud, tantsud, eelarvamused ja kombed, mis on pärandunud eelmiselt põlvkonnalt kirjasõna vahenduseta. Rahvaluule on seega pärimuslik ehk traditsiooniline vaimne looming. Üks seletus on veel, et rahvaluule on kultuuriliselt kokku kuuluva rühma sünkreetiline pärimus, milles on koos teadmised, kogemused ja esteetika. Rahvaluule kujuneb, püsib ja levib kommunikatsiooniprotsessis ning talle on omane pidev muutumine. Enamasti peetakse rahvaluuleks siiski ainult rahva poeetilist sõnaloomingut, mille alla kuuluvad näiteks rahvajuttude, mõistatuste ja vanasõnade hulka ka rahvalaulud. Räägimegi nüüd täpsemalt rahvalaulust. Rahvalaulus on lahutamatult seotud 3 komponenti: tekst, meloodia ja ettekandmislaad. Rahvalaulu meloodiaks on rahvaviis. Paljud primitiivsed rahvad kutsuvad hüüete ja lauludega haldjaid põllule viljakust andma, halba ilma tõrjuma ja väsimust kaotama, nagu on teada ka Eesti lõikuslauludest. Vanu laule saame liigitada regivärsilisteks, mis on vanemad, ning riimilisteks, mis on uuemad. Niinimetatud uuem rahvalaul hakkas kujunema 18. sajandi lõpul ja 19. sajandi esimesel poolel. Uuema rahvalaulu tunnused on sellised, kus tekst jaguneb salmidesse, mille vahel on refrään. Kasutatakse lõppriimi. Laul on mitmekesisem ja väga sageli kasutatakse erinevaid pille. Lauldakse ka mitmehäälselt. Laule esitasid ka mehed, näiteks sõjalaule. Nii mehed kui ka naised esitasid ringmängulaule. Aga kus siis inimesed laulsid? Laulmiseks olid omad kindlad olukorrad, aga laulda võidi kõikjal ja igal ajal, kus oli inimesi koos ja töö laulmist võimaldas. Sajandite jooksul meie maalt läbi sõitnud reisijad jutustavad laulmisest põldudel, eriti lõikusel. Rohkesti on andmeid laulmisest mõisas teol, tööle minnes või töölt tulles, ka üheskoos öömajapidamisel. Suured laulupaigad olid ka pulmas, kus iga komme nõudis oma saatelaulu ja kus peigmehe ning pruudipoolsed kaasitajad ehk pulmalaulikud püüdsid üksteist üle trumbata. Palju lauldi talgutel ja kiigel, enamasti kiikudes, millele ka maas olijad kaasa aitasid. Laule kasutati ka tantsude saateks. Mängude hulka loetakse ka ringmängulaule. Laulud on ka teekäigul ajaviiteks. Tüüpiline üksilaul on karjaste helletamine. Kindla otstarbega üksilaul on hällilaul või äiutus. Kadunud omakse või sõbra surma puhul lauldi itke. Needki on üksilaulud, kus laulja leina meeleolusid väljendades ühtlasi heietab mälestusi kadunust. Ühtlasi on see leina ja kõnelus kadunuga. Lauluvormis loeti ette mitmesugust tõemaagiat, näiteks sussi ja hundisõnu ning arstimissõnu. Laste lauludest ühed sagedasemad on mängulaulud või mängu alguse liisuvalemid, mida lihtsalt loeti. Nüüd loengi teile ette ühe laulu, mis pärineb Mulgimaalt Tarvastu vallast 1891. aastast ja selle pealkiri on Tule välja päevakene. Tule välja päevake, ma anna pätsi leiba, pääle pätsi otsakse. Tule välja päevake, ma anna karbi räimi, pääle karbi kaits räime. Tulend välja päevake, ma anna tümpsu lihada, pääle tümpsu tükikse. Tulend välja päevake. Kui eri žanride kogumiskaarte ja vanemaid uuematega võrrelda, siis Eesti suurimad laulualad on Viru, Harju ja Järvamaa puuteala ümbruse kihelkonnad, Mulgi, kuhu kuuluvad ka Viljandi ja Kolga-Jaani kihelkonnad, ning Setumaa. Eesti tähtsamad folkloorialad üldisemas plaanis on Lõuna-Eesti üldse, eriti Mulgi ja Kagu-Eesti ning Ranna-Eesti, eriti kirdepoolne Põhjarannik. Nüüd teeme tutvust ühe Mulgimaa laulikuga, Kadri Kukega, kes oli üks Mulgimaa kunagise rikka regilaulu traditsiooni viimasteks kandjateks, keda 1960. aastatel salvestati lisaks teistele karksi lauljatele.
Kadri Kukk oli erakordne laulik 20. sajandi regilaulutundjate seas. Tema regilaulu repertuaar oli väga suur ja oma laule laulis ta pidevalt suulise pärimuse kandjale omase loomingulisusega. Tema ainsaks laulmispaigaks oli kodu. Laulud õppis ta vanaemalt ja emalt käsitöid tehes. Kadri Kukk on öelnud, et lauldes andiski ema talle edasi oma õpetused eluks. Lauliku sünni ja elukohaks oli Aniste küla. Ta oli 2 korda abielus ja tal oli 10 last. Elu lõpuaastatel elas ta noorima poja juures Sürgaveres. Esimesed laulutekstid on Kadrilt kirja pandud 1921. aastal. 1960. aastast alates külastati laulikut korduvalt ja jäädvustati umbes 80 eri laulu. Kogujad on kirjeldanud tema sügavat kaaselamist laulude sisule, ehkki üldine esitusstiil on laulikule loomuomaselt tagasihoidlik ja sissepoole pööratud. Nüüd kuulamegi ühte tema sisse lauldud laulu, Ema õpetus. Kolmei lõppas ennekõine, kolmei lõppas ennekõine, kolmei lõppas koolenna, kolmei lõppas koolenna, väärist välja viienna, väärist välja viienna. Tütar laitsina linnukene, tütar laitsina linnukene, selle ütlema sinule, selle ütlema sinul, selle õppa õigesta, selle õppa õigesta. Pane sina miile parresta, pane sina miile parresta. Ole sina oolas sommukulle, ole sina oolas sommukulle. Mõse suu suiupää, mõse suu suiupää. Jala kengitsele, jala kengitsele. Ära sina kullede kukke peale, ära sina kullede kukke peale. Kukke laulav, kuna tahab, kukke laulav, kuna tahab. Vaisna vara, vaisna illa, vaisna vara, vaisna illa. Vaisna enne valgetta, vaisna enne valgetta. Kui sa ärkud, siis särane, kui sa ärkud, siis särane. Kui sa tunned, siis sa tõusu, kui sa tunned, siis sa tõusu. Juba kuukua pääl, juba kuukua pääl, juba kuaida pääl, juba kuaida pääl. Sõgel servi lõunenna, sõgel servi lõunenna. Tütar laitsina linnukene, tütar laitsina linnukene. Selle ütlema sinule, selle ütlema sinule. Selle õppa õigeste, selle õppa õigeste. Pane sina miile parreste, pane sina miile parreste. Käi sina ilus, käi sina kaunis, käi sina ilus, käi sina kaunis. Käi sina ilus seinamaale, käi sina ilus seinamaale. Käi sina kaunis karjamaale, käi sina kaunis karjamaale. Valge käy küla vahele, valge käy küla vahele. Kena küla keskelle, küla keskel. Olete siis avaene, olete siis avaene. Ole ei vesi vaene, ole ei vesi vaene. Olete si leinaline, olete si leinaline. Ole ei lippe leinaline, ole ei lippe leinaline. Kui olete si kurvaline, olete si kurvaline. Ole ei kurna kurvaline, ole ei kurna kurvaline. Mõse ame aoelüle, mõse ame aoelüle.
Utta kurna kuuvaluule, utta kurna kuuvaluule. Tytär laitsina linnukene, tytär laitsina linnukene. Selle ütlema sinule, selle ütlema sinule. Selle õppa õigeste, selle õppa õigeste. Pane sina viile parreeste, pane sina viile parreest. Ära sina teeta orjaluudit, ära sina teeta orjaluudit. Pessä palga poisil patju, pessä palga poisil patju. Ori kutsub puudiesse, ori kutsub puudiesse. Palga poiss patju magame, palga poiss patju magame. Varsti saad valgele pääle, varsti saad valgele pääle. Varsti vaeva kandaesse, varsti vaeva kandaesse. Uudidi Hollandi meestel, uudidi Hollandi meestel. Jala päästä Pärnu meestel, jala päästä Pärnu meestel. Kinda kuagi lingi meestel, kinda kuagi lingi meestel. Aitäh, et kuulasite ja loodan, et saite uusi teadmisi. Hinnakem ikka oma rahvalaule. Meie saadet jääb lõpetama veel üks Kadri Kuke lugu, Haned kadunud. Muille anti muuda tööda, sulastele suurta tööda. Mulle anti halba tööda, mulle anti halba tööda. Ani hoida kana kaitsa, ani hoida kana kaitsa. Aimani ani vesile kana kulla koppelesse. Tulli tuuli muialt maalt, ta pikken põhjast ta põrudi. Aida mu ani vesilt ta kana kulla koppelesta. Mina kodu kurval meelel leinakeelel. Oh mu elde ennekene, mesimaakus memmekene. Tiimul päine pätsikene, kattekuine kakukene. Maale aani otsi maie, maale aani otsi maie. Lätsi maa siis tükki teeda margamaada. Lippu liivasta mägeda, vassa liiva valgeta. Valadi mina valati, kes mul vastu võidulesse või mul vastu veerenesse või mul vastu veerenesse. Vastu tuli 10 künnajetta, saada saadu rookijetta. Mina neile terveida, armeida. Kade näite meie aani, ei ole näinud teie aani. Miandes olli teie aani, miandes olli teie aani. Neil oli kulda kukkurenna, õbet neil päälaena. Ei ole kuulu ega nännu, ei ole kuulu ega nännu. Lätsi jälle tükki teeda margamaada. Lippu liivasta mägeda, vassa liiva valgeta. Valadi mina valadi. Kes mul vastu võidulesse või mul vastu veerenes. Vastu tulli meeste hulka poiste polku. Mina teile terveida, armeida. Kade näite meie aani, miandes olli teie aani.
Neil oli kulda kukurenna, hõbet neil päälaena. Ei ole kuulu ega nännu, ei ole kuulu ega nännu. Lätsi jälle tükki tiida margamaada. Lippu liivasta mägeda, vassa liiva valget. Valadi mina valadi mina valadi, kes mul vastu võidulesse või mul vastu veerenesse. Vastu tuli 4 neitsikesta, 3 oli noorta noorikutta. Mina neile terveida armeida. Ka te näite meieni, miandes oli teieni. Neil oli kulda kukurenna, hõbet neil päälaena. Nii oli mõõlu mõisenna, minge sinna saade kätte.